Nemeetae oltung'ani oota enchipai sapuk tena natupukuo nagiroo ena. Kake eitu nanu aluam. Eitu aluam amu atijing'a ele arrabal ebaiki olari loo nkalifuni enkalifu nabo o ip naudo ntomoni naudo o naudo. Ore title naa enkishui ooltung'anak otii ina kop. Naa ina oshi paa tenikinchori title ina kop niyiolou ajo inoto ina kop naa iramatishore naa ekituroreki ina kop nimiata wasiwasi nishori intae. Naibung naata sinanu enkoshoke najo manya naayiari Najo manya neishunye orkesi le title. Neeku itakata aning eji keetae orkesi le title, etii title enetii sidai nemeng'omosa naa katejo apa meyakini irkeek oonyayie title oosiapi. Neton ake meyakini intae. Ayieu najoki intae kitabaitie musho. Orkiteng' lai ole Keshu kitabaitie taata musho. Entoliki ele orere ena lelero nemeyiolo kitabaitie musho. Nishori iyiook inkolong'i ntomoni naudo, naa ekiponu aalimu inaatejo kotini o kuna olong'i ntomoni naudo wele wena wena gelare napuonu piigelishosho. Matii matii siasa nematii campaign. Nikira opaja oigero te title. Ole Ng'iroyia marehemu, ole Mantina marehemu o nanu naibung'a. Malotu alo election, malotu ainyotoro amanaa ajoki ntae entegelu ake. Tenitudolidolo sidan nataasa, entegelu entoki niyieu nigelulu. Kake kaliki ntae ajoki inoolong musho inyi itii inkipikoni naa inoolong musho inyi tiatua ena kop ele osho ele supuko loo nkipikoni. Enabayie kindipa apa aishoo ntae enkop sii iyiook. Meeta oltung'ani le kuna kipikoni oidurrieki. Tenaa keponunui aajoki ntae indurrudurru, meeta oltung'ani oidur. Itii ake ewueji ino. Nayieu naliki ntae ajoki ee nejia etejo kotini. Naa ina eyieu Enkai. Ore nanu namaata nanu enkuretisho. Ore endung'oto enkop, kadung'oki nanu ntae enkop. Naa kadung'oki ntae nemaata tamaa naapake. Kalo ake amu aisho apa irkeek ojing enkop iyekai ip ip ong'uan o onom toosinya. Neton aata, tenatoonyua sinanu enkiti wueji naa katoonyua amu lasima paishamisham ena kiti meloni enterit. Kake eton aata esajati sapuk eilata enkop. Maata olokiyo line wueji yaani maata entoki najo kalotu alotu aing'atie ilalashera lainei inkanashera ainei osupuko enakop. Ore piipuopuo engelare nelo ele ayioni yiololo ajo atung'uaitie apa nkulie turruri. Eetuo ilturruri nikiponu nepuo ilooshomo nkumot oloiwuang'ie olaitoriani tenkaraki erishata enye neme nanu ojo nejia naa lasima amu mikibiki tenakop mikibik neshomo sininche toorishat enye. Neitoki kulikae aaponu nereu enkowuarisho. Nkowuarisho amu meyieu ele moruo nikinya enkop naa kejo meyieu ele moruo nedung'i enkop. Ne badala najo meyieu ele moruo nikinya enkop. Nibelekeny. Neeku meyieu ele moruo nikaja? Nedung enkop ashu nikidung enkop. Badala najo meyieu ele moruo nikinya enkop. Enikinkunaa peyie kindip eng'or inkolong'i ntomoni naudo amu mikiyieu nikipuo ninye nena olong'i. Nimikisudoo iyiook amu mikira sunkurok. Naa kakiyiolo ajo Enkai narikito ninche iyiook. Amu eitu aikata kidumu iyiook irbenia loo ropiyiani aapuo aihonga likae tung'ani. Keitu aikata ninye kijing'aki iljajii. Ore paajoki enjaji kanyoo doo oshi piimitito title, najoki Aata apa olomoni laatiaka irpayiani lolosho. Tenaishooyo title natum oldeket lolosho. Nikijoki iyie tenemaishoru title nikien ilapaitin aare nikintalak fine. Nalotu alo aibirribirr elukunya nadol ajo enino nalelek. Naa ina peyie atonyorrayie pee kiyen naa ina paatonyorrayie pee kintalak fine. Kake atanya. Oldeketo lolosho. Neeku atanya oldeke lolosho narrinyokino ntae nikintokiki ntae aponu aipiripiroo tene etabawua endaa netabawua eilata nkaik inyi. Nikijojo mikiyieu nikining ele. Naa ore napa olong'i inyamalala tene impititiroro kewarie o dama. Ore ake paaning'oki ntae ilo sina nakwatu. Ore enapa olong ejito irara squatters nanu okwatua naa nanu oitawuo mpala. Ayaki oldisi tenewueji ejito ekepoi ayau iljosi oip uni ooponu araa ntae. Kanyoo atanaa? Atanang'a tele osho. Iyakai ip uni o onom natanya aisho ilayiok aare ashu ilayiok okuni ashu ormarei fulani peyie eikaja? Peedung anaa ninche. Ore apa olong impititoto tene nijojo ki etarruoyie enkop eitauni intae ikunitae aja ikunitae iyiook aja. Ore ninye irraga olayiok lai te mochari nanu olkaro nalotu nalotu aitigir intae. Ah kainyoo? Etaa intae oishu. Kajoki intae enkuatare ena amu ninye musho inyi. Atiaka intae enkuatare ena amu ninye musho inyi. Tenagoro nai ninye nanu nainyototo alo najo ewaita ena title sirkali meeta nchere eme clear sirkali. Amu nanu oigero. Ore toonkolong'i kumok etiaka Ngilu lelo tung'anak tedukuya nejoki lele doo olopeny enkop. Netiaka sii ena PS irkulikae tiae office nejoki lele doo olopeny enkop. Kake ore te nanu mara olopeny enkop naa olontai lopeny enkop. Kara osinka linyi. Naa ina pee eitu anya toowuejitin naibung'ieki aajoki pee kinchori anaany. Naa ina paatanya emiri kiholela naany. Naa ina paatanya nanu makewon paalo aya iropiyiani ooltung'anak. Maata nanu emoruo nasuj oliong'ota oliatua maata. Ore ilkulinyi ninye ooponu eing'oru orkigeroto naayaki eilata oo nkalifuni tomon nayaki tikitam najoki tipikie engarri eilata. Kaata record elelo pookin naa keyiolo maate. Nyoo paatejo nejia? Olosho le papa o yieyio. Ajoki intae ena musho inyi kake my campaign.